Kuntur, awqanakuy p'unchay tayta mamallayman willaykampuwanki, kay chirichupi titiq k'irinchasqa yawarpi qhushpaspa ña wañushaniña. Ancha hatun llakikuywanmi k'irinchasqa sunquntin kay harawita haywarimuykichis, nintaqmi kay hinata: waqaypas ancha amiy. Mallkikunan ch'uya samayta paqarichin, sallqa uywanchista unquyta amachan, p'unchaw p'unchaw yayanchista hatunchaspa pachamamanchis qhali kawsananpaq. Llaqtay urquta qhawarispan mana yuyayniyman aypakunichu, waqaspan tapukuni, iman llaqtaypi pasan carajo nispa. Tarukachu runari karqan mana chanin q'arunanpaq, wit'upiraq kanapiraq pachamamanchis unquchinankama. Manachu qhawarinki ichu urqun ninawshpa saqminanran yana k'illinsa, waqaypas ancha amiy. Sapa wayrariqtin ushpha tutukallañan muyushan, parata waqyakuspa altuta qhawariqtiy phuyuranti q'ushñi hunt'a. Urqun puriq sallqa wik'uña, yana ñawi ñak'u millwa, apukunaq sumaq uywan, mama suyuypaq qhapaq kaynin. Imataq kawsayniykiri karan, kunan hina wisq'ayusqa ninaq chawpinpi wañuy kawsaywan tupay tupanaykipaqri? Uywanchispas, mallkinchispas, nuqanchis hina kawsayniyuqmi, pachamamanchis kallpachaqmi, kawsayninchis ch'uyachaqmi. Llaqtachallay llaqta, pachamamanchis ñak'arin, pisimanta pisi kawsaynin chiriyashan, wañuy kawsaywan tupay tupaspa. Wawqiy panay hinatachu qhawasun, kushka kallpa sayarispa haku amachasun. Añay.